udah. Nggak bisa ya, makanya. Aduh, duduk. Turun dong sih. Gimana dong. Ini udah sini mulu. Turun dong sih, mana? Itu punya Ida bisa nih tadi nih. Iya bisa, kalau itu emang bisa kak. Ini yang dol. Ada dong. Dan gue juga ngawin masih dong. Iya nggak sih? Ada nanggung malu di bakal ini terus. Enggak, emang udah rusak ini dah. Merasa lebih bagus begini. Jadi gue ingat kadang bau keringat panas. Juga kan namanya banyak kan tayarnya diganti. Ngapain naik aja diganti? Iya maksudku maju secara maju kita. Jadi kan dia ada yang pada cede-cede itu perlu aku mahal. Nggak perlu mahal. Kalau kayak gini-gini yang 150 juga udah bagus. Bukan nggak ada duitnya. Orang dulu pengen Bukan nggak ada duitnya, memang iya dong diri sendiri. enggak kayak atasan paling berapa lah 200 lah sudah bilang udah bagus kan. Bajunya oh iya udah nanti jadi pakai jam Ini salah. Ada yang nyolong tadi. yang tadi perhatian masker terserah pakai masker Pakai masker aja. Enggak usah. Tadi pagi pada buka. Horas marihita seluhuna ya una amanami inanami nang songoni sekolah minggu remaja dapat sebulung
narong noang di bagas coron itu hatta langsung ini di hamu amanami inanami yanakon nami sekolah minggu remaja napo sebulung dohot akka saudara-saudara nami dapat saya marohata tapuk kama permingguata tapuji tu hatta siabu kede nomor 10 saya ayat saya dohot 2 dohot 4. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Gok asini rohani Jehovah do tanoon, marhite-hite hatani Jehovah do menjadi akalangit, marolopolok mahamu ale akka partigor mangasahot Jehovah. Talup do maredde akka na ucur marroha. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami tuho, ala ditaluho kodo dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi. Ala disodangi ho tanoman nami. Asa merpakrimun namangulu hami ala ni haheheomi. Dan pola bemabiar kami mida hamatean. Ai hodo uluan nami ruas mudo hami. Di pausat hodo hami sian hakolomon tuhat yuron. Sian hamatean tuhang uluan. Atong pargogoi mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari. Pasang apoko di bagasan haporsyaon na mangulu. Pay masahat hami tulabungmu. Amen.
Tangi kamu patik ni dewata, na tersurat di poda bidu 15 ayat 10 tolu. Rohana hilas pasihar panaili, alai molo marsak roha margudopong matodi. Tong rak mangilogogo mahita tu dewata taringot tu patik nai. Ali Tuhan dewata, sai pargugui mahami, mangudahon nahobar tu patik mi. Amin. Tato poti madosata na gudang itu adopan ni dewata martangyang mahita. Ale Tuhan dewata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo roham mida hamatean ni pardosa. Mula manyan perjahati tu madiko dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham. Alani i ubahed dipangido rohami. Saya sudah di matorutorum, asa unang mangonai betu hami, saya sesa sude dosa nami, asa mangudu hami di bagasan asimiroham, saya pergugui mahami, asa mergugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dewata taringot tu hasisan ni dosata. Songonot dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diar sahiho au marhite sian akka dosam. Jalanunga dilojaiho au marhite sian akka hajahatomu. Au tutu au sadiri manalesai akka pangalaosim ala ni hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasanga pemadi debata nadi gicang. So
Hatani tu hatta nagabe epistel di minggutta di bagasa sadarion, imana tersurat di pangukapon bitu 5, mamukasian ayak 10 sada, saha rodi ayak 14, tajahama marsika soreng. Dungi mamereng maau, gabe hubegema, songo suara ni torop suru-suruan umaliang kabangsai, nang suara ni akka parngului dohot akka situai ia torop nasida merloksa-loksa jala meribu-ribu. Gabe hubegema suara ni nasa natinopa akkana di Banua Gijang, di Tano, di Torunitano, rodi na di laut, tung saluhukna di bagasan akkai madok, puji-pujian dohot hamuliaon, dohot hasangapon, dohot hagogon, rodi saleleng-leleng nama di ibana, na hudul di habangsai, dohot di biru-birui. Olak nido sahakna mertua do akkana tumangihon hata ni debata jala nau piopsa. Amin. Puji ma debata, nani yang puji debata. Taha tidak kumaha porsiau tai, sona hina tidak kon nidongata saha porsiaon di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama parguna suatu dosan, natu mo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon di si Maria, naga-gabe siatot di perbadia adorang suhamuan. Ido tuhata natu maun nabernit di panguhum ni silatus. Nama te terpajal lo ibana di hau pinor silang. Na tua tu Banua Toru dung ditanom. Na mulak mangulu di hari patoluhon. Nama naik tu surgo lau hudul tu siamun debata Jahoba. Amanai perguna suatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon. Manguhumi na mangudo na mate. Au porsea ditot di porbodia, jala adong sada huria na badia. Huria hato panihala Kristen akan na badia. Doho dihasesani dosa, doho dihatai na madok. Mulak mangudo sogot daging nihala ng mate. Doho dihangoluan na surasuda. Amen. Dikting di Minggu Misericordias Domini sada Mei 2022. Sada Guarni Minggu. Guarni Minggutta sadarion ima Minggu Misericordias Domini do tema marhaposatu Jahoba mahamu. 2
danak nasorang. Nah di hari Kamis tanggal 14 April 2022 di basa-basa Hotuhata do danak bawa di keluarga ni amata Andreas Billy Graham Hariaja Inata Ivo Alnora Boru Tauruk Nasian Jalan Akarwangi Raya nomor 16 Komplek Atsiri Permai Citayam Nir Sadasia Sadalima Wek Getsemane Ipas dodak danaki nang natoras nape Tulu nanaing marbagas tikting paduahon naing manjalo pasu-pasu parbagason ma abit nego napitupulu anak ni amata tupal matiu napitupulu tubuh ni inata tiurlan boru gurning ruas ni HKBP Parparean Resort Ebenezer dohot orwanna Rianti Tresia boru Raja Guguk boru ni amata Parlin Raja Guguk tubuh ni inata situa Rama boru silaen ruas ni HKBP Depok Sada Resort Depok. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 7 Mei 2022 di HKBP Parparean. Opat pembukaan ibadah khusus. Mamuka sadarion hari Minggu sada Mei 2022 pukul 10 waluwib patupaon ni huriat tama ibadah khusus maringanan di Garijaon. 5. Jadwal pelantikan pengurus seksi dohot perkenalan calon situa. Di hari Minggu tanggal 8 Mei 2022 di Parmingguan pukul 10 WIB patupaon nado pelantikan pengurus seksi dohot perkenalan calon situa. Onom Dewan Koinonia seksi Sekolah Minggu. Parmingguan akadat danak Sekolah Minggu dimulai ma di Gereja HKBP Depok Sada di Patupa Huriata Mamuka hari Minggu tanggal 8 Mei 2022 secara tatap muka langsung masuk pukul pitu WIB dung sipul tiktingon tatangi homa panorangion cian seksi Sekolah Minggu taringot tu ibadahi. Seksi remaja dohot naposo bulung. Lau manomu-nomu parheon remaja dohot naposo bulung HKBP Depok Sada, aka Yana Kota remaja dohot naposo bulung HKBP Depok Sada, patupahon bazar di Ganup hari Minggu selama di bulan Meyon. Pitu Dewan Marturia, seksi Zending. Di hari Sabtu tanggal 7 Mei 2022 di pukul 5.30 WIB di patupama ibadah doa pagi maringanan di Garijaon. Tikting naso jinahon dot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinaradeni huriata marhite kode respon cepat manang QR code naung adong di Ganup bangku hudulata B dohot marhite grup wik WA wik tabe. Songonima tikting masa di huriata di bagasan mingguon saya di pasu-pasu tuhata mai tahu sangap di guarna. Sonari pinasat matu seksi Sekolah Minggu. Horas. Nahurmati ami amang dohot inang padita HKBP Depok Sada. Nahormati hami amang dohot inang perhalado. Nahu persangapi hami amang dohot dainang ruas ni HKBP Depok Sadaon. Suang songoni dohot naposo remaja dohot Sekolah Minggu. Mauliate madi Tuhan ala saluhut na dohita di pasu-pasu di bagas hurion mardongan las niroha. Dison jong au hisar sinurat mewakili seksi dohot guru Sekolah Minggu HKBP Depok Sada dohot arko mabain panorangion tu kegiatan Sekolah Minggu. Kegiatan Sekolah Minggu HKBP Depok 1 dan Arko terdiri dari kegiatan rutin dan non-rutin. Kegiatan rutin yaitu berbentuk pengajaran online per kelas yang dilaksanakan dalam bentuk rekaman live streaming
di channel YouTube HKBP Depok 1 ataupun melalui media Zoom. Pengajaran dilakukan mulai dari kelas ceria dan balita sampai dengan kelas praremaja yang dilaksanakan setiap hari Minggu selama masa pandemi. Pengajaran sekolah minggu dilaksanakan full secara online. Saat ini dengan penuh rasa sukacita, kami dari seksi sekolah minggu ingin menginformasikan rencana kami bahwa mulai tanggal 8 Mei 2022, yaitu minggu depan, ibadah sekolah minggu HKBP Depok 1 dan Arko disatukan, dilaksanakan secara offline di ruang serbaguna HKBP Depok 1. Karena situasi saat ini masih dalam kondisi pandemi dengan menerapkan protokol kesehatan setiap minggunya dan dievaluasi setiap minggu. Maka beberapa imbauan dari kami terkait dengan ibadah offline sekolah minggu yang akan dimulai di minggu depan. 1. Adik-adik harus mengenakan masker selama ibadah sekolah minggu berlangsung dan membawa hand sanitizer jika ada. Kedua, ibadah sekolah minggu akan dimulai pukul 7 pagi dan akan dibagi menjadi 2 ruangan. Kelas ceria sampai kelas 2 di ruang serbaguna lantai 2. Sementara kelas 2 sampai kelas praremaja di ruang serbaguna lantai 1. 3. Adik-adik yang dapat mengikuti ibadah sekolah minggu offline adalah adik-adik yang sudah mandiri atau dapat ditinggal sendiri di ruangan. Kami mohon maaf sebelumnya jika ada di antara adik-adik kami yang masih belum dapat ditinggal sendiri, dapat mengikuti ibadah bersama dengan Amang dan Inang. Hal ini dikarenakan kapasitas ruangan terbatas, 80 anak untuk lantai 2 dan 120 anak di lantai 1. Mengingat adik-adik harus duduk dengan jaga jarak. Jadi untuk orang tua yang menunggu adik-adik kami selesai ibadah tidak diperkenankan untuk menunggu di dalam ruangan. Jika kondisi adik-adik yang hadir nanti overload atau melebihi kapasitas ruangan, adik-adik yang tidak dapat masuk ruangan akan diarahkan ke dalam gereja untuk mengikuti ibadah umum pukul 7 pagi. Setelah ibadah sekolah minggu selesai, akan dilakukan pemberian aktivitas yang dikerjakan di rumah dan hasilnya dikirim di grup WA kelas seperti sebelumnya saat online. Jadi adik-adik diimbau untuk dapat langsung pulang ke rumah untuk menghindari berbagai risiko dan akan direview setiap minggu. Seluruh guru dan seksi sekolah minggu juga berterima kasih untuk dukungan dari Amang dan Inang Pendeta, Amang dan Inang Parhalado, dan seluruh jemaat HKBP Depok 1 dan Arko atas rangkaian parheheon, Jumat Agung dan Pasca Sekolah Minggu yang telah berjalan dengan baik dan lancar. Itu semua hanya untuk kemuliaan Tuhan Yesus Kristus saja. Demikian informasi yang dapat saya sampaikan. Saya mohon maaf jika ada dalam panarongan ini ada kata-kata yang salah ataupun kurang berkenan di hati Amang dan Inang. Salam sehat untuk kita semua. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati.
Dameni di batana sumurung sian saluku naroha. Imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna. Dihamuna doang asaha porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Bari tanah uli nagai bihatan di bata di minggu tasadarion, minggu misericordias domini. Na tersurat di buku Pesalmen bidu opat mamukame sian ayat 2 saha tu ayat sia tangi kamu mahatani di bata. Sai alu sima aku ale debatani hati goraku ia ku jauho. Jala palubang aku jumpa hagogotan. Asima roham diaku. Jala tangi homma tangiaki. Ia hamu pinoparni jolma. Sadia lelengod do learo hamu dihasalaki. Sadia lelengod do hakolongan ni rohamuna. Naso hasea. Jala di orang muna gabus. Unang soboto hamu. Marhasurungat do di bahit Jakoba. Akka hasianna. Matua ditangi ho Jakoba do. Molo hujau ibana. Hol sohok kamu hian maasa unang dapota dosa. Markusari marohamuna dungro di podoma kamu asa sonak kamu pilih kamu ma pilih kategoran jala marhaposan tu Jakoba mahamu lando akan nama dok tung isema manupak kon nading tuhita alai ale Jakoba, saya pasodak ko matuhami sodang nibuhim. Gumodang dolas ni rohaku dilioko sian dinasida. Diha mamasa ni kotilon. Eme do anggur nagabe situtu. Sonang doahung, hupapeak, huhut mamit tornok. Ay sasada kodo ale Jakoba pasonang aku maringanan ima sahana. Dihamuna donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Adong masa dadak danak nama rumur 4 tahun. Dak danakon serap dorak mulum dohot omakna. Jala dak dana ho molo nunga borngi sasitong na parbier di mana, mabier di mana molo. Holum ketika gelap si anak ini takut. Alai dang pola di hatahoni mahana tu makna. Do tu bapak na rupani. Alai si tiak lau mudum ikon saya di pamate do lap. Dungi mudum mana sida di pamate o makna malap. Ditiki borngen nai di pamati omak nai lapu HP adong ma sa kamar nai aga adong ima lubang-lubang. Hirana tarida ma di bereng imana ma sian hahulumuni sa kamar nai adong hati uron. Ibereng imana ma sodang ni bulani. Dido imana ma tomak naon. Oma nalau murum na maharwa Tuhan ete lepuna pengasongon na berkedip. Inna dana nama rupa tahun dungi Roma omak nemaddo daong ayang utuhani dakya modum torus dui alinga songon na berkedi oma bulat dui anggu tuhani dakya modum di tonga-tonga ni portibiom dungi torido dana hima berarti sonang namau omak mudum dang mabiar biau ai sumurum HP Tuhane terus do HP menjaga kita alani da makadonga saha porsiaon
polos do pakkateoning. Alai dihila dana hidu na kangani ditiki hulum mabir ibana. Alai hola didok o maknai Tuhani dang modum itor tubuh do di mana pos niroha naramotan ni debatado ibadah di podowan nai. Tubuh do di mana ima nak mampai ni bana boy itor las rohana modum nama oma gabe renges ibana. Songonido dia makadonga saha porsyaun di bagasa turpu taum. Asa keberengot tadu ima pos ni roha ni para pesalmeni di bagasan nguluna. Pos ni rohana nang ditangiangna. Ido bende kota coba mana sian ayat siai ma parjulu. Di ayat siai sani mahita borhat. So nang doaku hupapea huhut mamit tornok ay sasada kodo ale jagoba pasonang aku maringanan. Ketika malam dinalaku modom ibadah di podomanda tamodo pakilalaan sonang do tabo di mana modom renges ido di pakilalahu parpesalmeni tungno do mata ni ibana jala puas do ibana namodomi tabodo ibana. Dia makadong saha porsyaw na sa adong do harwa si pikiran ni si parpesalmen ubay na boy nok matana. Daw guk bahkan idon no taida mamukasan ayat 2 rudu dosa sitong na persoalan na niya dupan di mana. Persoalan siya dirina keluarganan nong taida anak na si Absalom nasay mangarsahi ibana. Bahkan nanidok di bangsa iko bunuon na may mana. Bahkan bangsa termuruk tu rajai. Ala saya dia pini si Absalom. Nang songoni nan sen akamusuna. Lapatan na guk. Akan na rudut hamaolon. Dia dopi mana. Molo sa sitong na siyan harudutoni. Ngaikon marsahit imsonia mana. Lapatan na marsahit na sebuah modom be. Dang boy benok matani. Kenapa? Karena persoalan itu datang dari istri, persoalan itu datang dari anak, persoalan itu datang dari kerajaan, persoalan itu datang dari bawahannya, persoalan juga datang dari musuh, dan bahkan sia diri sendiri pe. Alai dido ibana do, tungboy do, nok matana, tungboy do ibana modom. Ainung ngagodang di partikiano namaul modom. Bahkan molo marcerita pe iba dia makadongan. Say gudang do bahkan akadonga paddi tape nang donga parhalado. Sayolo rupani cerita. Ceritana ikon hidup ketergantungan nama tu obat. Asabui modum. Ikon mangalang pil tidur nama asabui mana modum. Dang bui biang modum mama. Asusa modum. Nipe modum iba onak nisajum 2 jombo. Itor gelisah do ninna rupani. Hape na do honota termasuk do songon na pinakilalakon di parpesalmen bahwa tidur itu menentukan juga di dalam hal hidupnya. Alan itu beneran akal kesehatan minimal jika anak tidurnya harus sekian jam, umur sekian jam, orang tua sekian jam. Alay unang ato holan namudum apalagi masa ni kopiton. Olo holan gabi gudisan. Ay murum manugo satu manugo lasso ibo temana be mula-ulaon ala holan namurum apalagi no engon akan tua holan namuru nama tu gelenga dak kuotor pane holan pengalamaku di Jabu holan namuru ay holan namurum ngajam sia ena bahana mon ni naro harupane holan namuru mamakna holan namuru bak gabi batu budosa habe sa sitong ngadengad dunya modom ala ay unang gabi holan natar podom bau nang gabi tar podom atong molo pe di bagasa turpu tahun tidur itu bagus, nyenyak itu bagus, tapi ada jamnya, ada waktunya, ada porsinya. Jika kelebihan juga bisa menaikkan sel darah putih. Boidu gabi parosahi, molo palubiku, molo pabubagu dakku amang do taminang tong do sahiti. Gabi naik go sel darah putih, boidu gabi rosahit. Oti pe modom, boidu gabi sai, orang na muruk-muruk, orang na gemetar gelisah. Alai ko pasdo, songo parpesalmenon,
pas di barat tonda burumi nokma dalania ido nanaing si husarata setrupukon ido nanaing taida dia makadong asa porsyaon asa boy hamon nong modem budari molo na tua-tua to komoro minimal jam 11 sutung morom be jam 1 jam 2 si pata kada tua-tua oro pani manot bola tonah munang bedok makana posoi lapatanna sutung asa sehat lausido nang berengota dia makadong asa porsya mamuka me sian ayat 2 di ayat 2 satu ayat tului ima gabe siat tema ni minggu tema hita borhat nama dok miserias cordias domini marhaposat tu Jakoba mahamu ido tema ni minggu ta dia me halak na marhaposat tu Jakoba asanok matana asa tabui mana makilalakon hidup ini adalah enak hidup ini adalah bahagia hidup ini adalah tentram hidup ini aman alani na parjulu ayat 2 dot ayat tulu di ayat 2 do ayat tului ima di dok nakeng takas lusi saya lusi maawale de batam hati goraku ia hujau ko jala palubang au juppa gogotan asima roham diau jala tangi hom matangi aki ia hamu pinoparne lapatanna ahanan dohonon ni parpesalmen sada panadadu di mana ima tangiang ido hagogoon diakana porsea tangiang ido gabe puncak manang jantungi haporseota tangiang ido naking nataida nakingani di bagasan rohani na porsei lako mangalehon alus doho kekuatan diakana masa dihita alanido ikut sudedi hita si partangiang sotung maul be martangiang mau lihat ma puji Tuhan ma di akhir-akhiron dang apala maul be parhalado memilih si partangiang molo di partangiangan ay si patah maulun nabal gado di parhalado nang dang nasorade parbagasi majalo pertangiangan alai aladong di acarai tangiang seperbagas torgudang do alasanna apalagi ama olo idoko karejo olo idoko nadia hape arong do songoni haruas tapi na martabuni mana di lantai 2 alam biara betangiang bara pola pidato orang rupaneon alai nang do honokung ga bisa ada hailado ai habotoan di joanak na bapak nai ga bi habotoan na martabuni di lantai 2 alani iko nang berengota do unang mabiar martangiang dangala di gajangna ido benda do perpesalam na kang tangiang ido ya kang ido di mana kang jo maahu jo di rakang asa hupalubang jala dijumpa hagugu takkom marhiteido dia wakadong asaha porsya asa ko postro hatta molo martangia kita iko postro hatta di tangiang tai unang ragu-ragu hita ido na no di parpesamen postro ham di hati ko orang di tangiang mi asa unang besong odong arupani lama hame hea martangiang rumah sakit tinangnya koma inatana marsahiton itu roro pari dong parhalado apa nga martangiang sudah madok postro hanami Tuhan malum dosa itu alala keluar sa rumah sakit amang dak saya dilingay mati dui ay bahasa ay nga martangia kita kay postro hatta wida sian pangalbi-galbi nenin narpane gabe dipakai mana utuh-utuh na dasongoni nang halak na nama dok martangiang majo di hagogotani alay makaporseay asa di sido ditakas di ibana makaporseay debata di bagasa tayang ta iko marpos ni roha tung songo dia pe mate manang mangulu iko pos rohata di tangyang tay amen dapat dua kon di ayat 4 di ayat 4 takas do dok ima halak namar hapo satu jawaban dia may unang soboto hamu marhasurunga do di Jakoba akahasiana matua di tangyo Jakoba do molo hujau ibana. Om manatabu muse. Ternyata orang-orang percaya itu akan aporsei anak ni debata adong do deletu hita ima hasurungata. Jadi angwa kana porsea halak nahot di hatan debata marhasurungat doi. Ido molo na tua-tua molo adong anak kasurungan na dijabu. Bahebat doi.
Lapatanna nang penang delihat omak na jajanna. Alai ala hasurungan ni bapak naidu lau tiki mangantar lau marsikola. Ini jajanmu. Sudah dikasih Mamat tadi pak, gak apa-apa tambahi lagi. Alania ala anak kesurungan nai ala malo dak danahi membuat rohani bapak nai. Nampe ono mana na alai saya dong do hasurungan na. Di saat itu juga tetapi bahwa orang tua itu pintar meletakkan hasurungan nai dan paturuhonon nai. Alai say bainon na doi iman akaingani songon hasurungan ni geleng nai hasurungan yang nakon nai ketika anaknya itu adalah dia mampu iman akaingani membuat rohani bapak nai. Dia mampu iman akaingani manangi hon podana. Dia mampu iman mengambil hati orang tuanya sehingga si anak itu gabi marhasurungan hasian nadwi. Songoni donang dak danak di parsikolaam. Pasti ada di setiap kelas itu adong doi hasurungan mana kasihan nih guruna. Kenapa? Mungkin juga dari kepintaran, mungkin juga dari kebersihan, mungkin juga dari tata kerama dan etika. Alanino dia keraporsea anak di debatan marhaposan marhasurungan do di bait debatan. Asa hasurungan tai dang imana kagani ido mabai kita asa tadi na membedaho kita doho portibion alai unang gabe gijang ni rohak. Alai hasurungan tai ido benda di dok Tuhan Yesus tu hita. Nang di Yohanes 15. Gabe hai dok, gabe ale-ale kuma hamu. Ido hasurungata bahwa Tuhan mau menyatakan kepada kita ale-ale kuma hamu. Jala gabe tai dehom mai di buka detai isedo ale-ale ta. Ala hasada hasurungan doi, sada hasiat doi di hita. Kita mau diangkat sian naung pinar budak ni dosa naung sian aka dosa songo parpesal menidui ido benedo imana sayunang beingo di dosa di haposok buasa ido parpesal meni sudidu hita mabotei dosa ni parpesal men dosa perselingkuhan dosa perjinahan alai dido ibanar Tuhan unang besa ingoti-ingoti salpu kemai ditopo tido sanam dipau barohana gabe mabait ibana anak kasihan manang hasurungan ni debata bahkan napa tuluhon ayat 5 di ayat 5 holsohon hamuma hian maasa unang dapota dosa marhusare marohamuna dungro di podoma kamu asa sonak kamu. Memang agak lebih pas dalam bahasa Indonesia. Di bahasa Indonesia dikatakan biarlah kamu marah tetapi jangan berbuat dosa. Itu halak namar hapo satu debata moro murupe itu benakeng ale bahasa Batak memang holso mahamu hian asa unang dapota dosa. Lapatanna biarlah kamu marah tetapi jangan berbuat dosa. Ai idiorai jala ido termuruk dosa sitong na bangsoi. Termuruk dosa sitong na marnida ima Raja David. Alanya ala saya pinapini anakna si Absalom na jahati. Saya dia pinapini mana anak na ayang go bangsoi madok iko bunuan na memana anggo bangsoi madok iko pamateon nama. Alai saya diora-orai. Saya dia pini nunga termuruk bangsoi alai Roma. Ido parpesal meni majuk Raja ido iba nama biarlah engkau marah tetapi jangan berbuat dosa. Di patah kasih mana mesongonet di si Paulus di Efesus 4 ayat 26. Biarlah engkau marah alai unang masalpu mataniari so salpu dape murumi. Jika engkau marah terhadap sesama, marah terhadap anak, terhadap suami istri. Anerona. Salah do muru akamang do taminang. Usuk kemajuan mang dotamina. Salah do muruk. Daw. Ay, ketiga satu. Salah do muruk. Daw. Bahasa orang salah muruk. Dia mau kadonga sahapur siaun ido no bagas berengota. Ternyata kemarahan itu adalah bentuk daripada kegelisahan.
Kemarahan itu adalah bentuk kita, yaitu mau melihat bahwa itu tidak sesuai dengan kehendak kita sendiri. Itu benda muruk kita. Ya ada muruk debata, jod. Muruk do debata tu bangsoi alani pangalahon ni nasida. Muruk do Tuhan Yesus di patunggaliko do kameja alania ala nunga go dosa nasida. Alai dakya muruk nas debata gabe makorhon tu dosa. Ketika Yesus dan Tuhan marah kepada umat itu, tujuannya satu, yaitu supaya berubah dan bertobat. Dan Tuhan marah, tidak ada dendam. Alani molo muru pehita unang jolo matanyari, mitop, so mitop dapat murumi. Ketika kita juga marah, jangan sampai ada dendam dan kebencian. Ai bodo halak gabe muruk gabe makorhon dosa, adong dendam, adong kebencian. Alai anggo anak ni debata molo tarmuru pehita. Molo marah pehita tu anak kotai. Ai dinggadui ido benedo par poda Raja Salomo. Licing mageleng mi asa. Licing mageleng mi asama. Asama ngodu. Alai paso buma asa. Asa mate. Lapatana orang tua yang tidak mau marah terhadap anaknya, itu membiarkan anaknya mati. Tetapi ketika orang tuanya mau menasehati dan mau juga yaitu menegur anaknya, itu membuktikan anaknya mau hidup kembali. Alanido nang di buku tanah badiipe isedo akana soolo menasehati na soolo muruk tu gelenga mate do di ujungna. Alai akana poso di mata nama kaolongi gelenga iko dilicinggo. Taida dipartikan dia makadonga sahapor siam. Taida manahita namar gelengi. Sipata gabe galedu hita. Dia me ai holata muruki boido gabe persoalan di rumah tangga. Boido persoalan nang diakka kehidupan tasigan upare. Alai ketika kita marah, jangan sampai membunuh karakter. Jangan sampai membunuh fisiknya. Ya harus songoni sada ama. Roma anak naon arong marumur 2 tahun dope. HP anak naon alani pistarna do alani maloni dana hoddo. Ketika anak yang umur 2 tahun ini begitu pintar, baru mula ma bapak naon siak kator mar mobil Innova sak sama tu julu jabune HP toro las rohani anak nai mekelekel HP pas itiok pulpen titik itiok pulpen pensili itu roh anak ngana maru moto itu ricoreti mobil di bapak nai itu ricoreti mobil le HP dengan kebanggaan anaknya dengan kedatangan bapaknya aletor mangamuk ke bapak nai bop ibu pasak-pasak ipasaki ma anak naon ilibasi ma gabe bongkak matangan neng. Dung bongkak nung tuluari demam, ibu matur rumah sakit, ternyata bahwa sudah patah tulang daripada tangannya, ikon diamputasi matangan neng, ikon dioperasi. Sehingga dia makadongan dangtar sol-soli bapak nebe. Alani be mau larong artamuna, las marhamuna mau lecoreti keleng muna ngoni. Mau larong pe artamuna do las marhamuna bahwa idu benedo halak bata tinuhur artaun lau segon ni keleng doi unang gabi dipasaki hamu unang gabi bel-beli hamu so tung marsai datar sol-sola kita alani bamolo muru petong jangan ya nak ini mobil kita ini 450 juta paling ketun orang muna unang gabi pasaki hamu gabi ngeri rupani dah to ali bawa dua argana asai bawa totong argani hepengi bapak kok kabe abu babu kepeng 450 juta senat tuh. Alai unang gabe kekerasan fisik. Imam napatuluhon gabe laren dong. Nomor 3 mah. Di nomor 3 ayat 5 satu ayat onom. Ayat onomi di do peleo kamu ma peleo kategoran jalamar haposat tu Jahoba maham. Ala dia bakadonga sahapur siaom sada padidangion di parpesalmen nakangani mamelekon na adong di mana tu di mata. Pilihan ini dia mei. Dakolan heping. Dakola tenaga. Alai sudengo luna di pelehon ibana dui. Ima songo pilih kategori tu di mata. Hidup benda saya tadok rupani songo na di Roma 10 dui. Persembahan yang hidup bagi Tuhan adalah hidupku. Ima ngolu tahun do pamatang tahun. Diri tahun do gabe. Tapi leho gabe sada pilih kategori di mata. Alanima di baga satu pukau. Tarida du hita. Jolma nama meleo dirita. Hita manang ladao. Dungi di ayat pitu ma satu ayat walu. Di ayat pitu satu ayat lamdo akan nama dok
Tungi semana manupa na dengan tuhita alai ale Jakoba. Saya pasodak ko matuhami sodang nibuhim. Gumodang dolas ni rohaku dileoko sian dinasida diha mamasa ni gotilon eme do anggur nagabe si tutu. Omma sada jawaban Allah kepada orang-orang yang percaya halak namar haposan tu di bata. Tu songo dia pe hamaolon na dia do pini mana ditinggak ko do itu di bata. Tu songo dia pe ima hamaoloni di jodoh di bata lao siro gabe sada na do ti mana tung asini roham do las ni rohaku dang lobi martibakon nasida. Banai do imana kaing unggodang go las ni rohaku. Ternyata sekalipun dunia ini kaya, ternyata sekalipun dunia ini lebih hebat, alai anggo halak namar haposat tu di bata lebih bahagia, lebih mampu ima bersyukur ido benar warni minggu tay miserias cordias domini gok asini rohani Jakoba do tano om ido akan aporsia. Jadi lapatan dia bakal tidak diukur oleh materi ukuran kita bermiseras cordias mini. Dan diukur ala ni kogurang isi hatoropon. Jala dang diukur portibion las nirohata ala nima las bagas dui gumodang do las nirohata sian akan asingi dilo dibata. Alai ikko porsea hita jala marhapo satu dibata hita. Ikko berengot tado i manakeng las nirohai dang ala ni nasusuk artata alai ikko boy hita porsea di tangiang tanakang ima tadani halak namar hapo satu jawaban. Dungi di ayat siyaimang. Dungi no mamatata. Kenapa kita bisa nyaman? Bu hita tabu modong. Ala debatado sumber. Ala debatado mual. Atong las nirohata artana marga ima. Sonang. Sonang nirohata artana marga molo sonang rohamuna mang dotaminang. Artana marga molo boy geleng tay tabering. Artana marga molo boy akapino partai mangihutok kata ni debata dungi mampu mahita nok matata bahwa kita bukan lagi tergantung kepada obat dan tergantung behita tu minuman dan tergantung behita tu gogo ni portibion asabu hita nok alai sehat mahita dan adong be na insomnia itu ngatonga taom adong no biakan namar sai namol bulum molarong di baga satikyom di paingo ma unang be malang obat gudang ma martangiang jala tabuma modum budari dungope tabuma di bagasan las niroha songon parpesalmen ala niyaha ala marhaposan tu di bata amen martangyang mahita mauliate madiho ale Tuhan de bata di pengoto kami marhiti hatam nabadiyeng asa gok asiniroha do Tuhan portibion nang ngulunami molo pe Tuhan gudak akahamolon gudang si pikiran nami Tuhan. Alai songo parpesalmeni Tuhan gudang do sedupan na alai boydo nok matana. Boydo imana Tuhan modum sonang. Alamar haposat tuho dang ganggu rohana Tuhan. Alani Tuhan boydo gudang si pikiran nami gabi dang boy hami modum. Boydo gudang Tuhan akahamolok kedupi hami Tuhan gabi susah hami modum. Gabi si patah guk sahid di pamatang namion. Asimalo amale Tuhan debata moro tung hubulu sami pe Tuhan akarura ni partangisani ini Tuhan portibiogok rura hamaolon alai unang gabe hatcit roh pikiran nami unang gabe maul hami Tuhan maka porseho di tonga-tonga nya kana masai paluas mahami Tuhan songon naposom parpesalmeni maka nguluhon hatami nama dok guk asiniro hama Tuhan di bagasan nguluna dang palosomu Tuhan hami targogut alai say paulomu hami sianak kahama olon ajari mahami Tuhan marhiti hatam nabadiyeng ali Tuhan di bata songonima nang pasu-pasu di tonga-tonga ni huriamon di basa-basa kosa dana bawa di keluarga ni amanami Andreas Harianja inang boru hutauruk say pasu-pasu ma Tuhan dari hira do natorasna songoni Tuhan disakap ni anak do boru ni huriam. Abek neko na pitupulu rak dohot songoning Rianti Tresia boru Raja Guguk. Pasu-pasu ma Tuhan sakap nasida di HKBP Parparean. Songoni nang aka keluarga Tuhan pasu-pasu. Nangali Tuhan debata disakapi huriam do andong sore.
ima ibadah alternatif, ibadah khusus tuaka yana komu naposo Tuhan nang rusni uriam. Asima roham Tuhan pasu-pasu jalan sailomoni roham Tuhan marhite ibadah Tuhan gabisada dalam nami lau manuguno ko kasuduk na poso. Ale Tuhan debata songonima nang diakka kepengurusan yaka seksi nang songoni lau patadakon ni huriam akatalo situa di tanggal 2 Mei 2022 pasu-pasu matuhan di akka ulau ni huriami. Nang ale Tuhan disakap nami par minggu ni sekolah minggu di hari minggu tanggal 2. Alani Tuhan pasu-pasu matuhan sakap nami nang akayana komi Tuhan lama muji do pasang apoko. Anggi ali Tuhan marhiti tatak muka Tuhan nang lobi 2 tahun Tuhan nasida nang masihol rotu bagas jorom nabadiom. Ali Tuhan debatana songonima akapakobasion tu si remaja na poso ama ina do lan si Tuhan pasu-pasu. Nang ali Tuhan diakka ulau ni huriam di Dewan Marturia do diakonia pasu-pasu mali Tuhan debatam. Ruas ni huriam na dibagasa parsahito Tuhan asiroham leonom muhamalumon. Amanami panjaitan mesian asima junta nyonya tampunan borusi pautar hulman manullang saur maruri epan J. Siregar Rebecca Manuela si Hombing Said asima roham Tuhan marhite holong mi leonom Tuhan hamalumon. Nang ruas ni huriam Tuhan namar ulang tahun kelahiran di bagasa minggu do ulang tahun pernikahan di bagasa minggu Tuhan pasu-pasu makaros ni huriami Tuhan dinawil ko kagajang ni umur makalansoni di bagasan dami do holong na siyak koing. Ale Tuhan debata nang songoni mabangso nami o Tuhan nang portibio Tuhan pasu-pasu ma Tuhan dinaw kuidahami Tuhan pangotak ni holong ni rohami Tuhan say hatok masaduk na salpo matutu pandemi jalagabi endemi me Tuhan di tonga-tonga ni portibiom. Anggi ali Tuhan boy selalu na kembali normal diakka ulaon na pinasami di tonga-tonga ni bangso nami nang uriam. Ale Tuhan debata asima roham dihami Tuhan perdusa na gudang rohami urasi hami sani asa badia hami dia dopam. Sejalo ma Tuhan tanya do nami muliate ma Tuhan dio. Amen. Mare demeta los tapasa mapiliata. Tu di bata do pakiri moki di tanah laut nang awang-awangi ibadah do hapusaki totong do diramuti kaki Orope
komapelian na tapapungom martangiang mahita. Ale di bata ama namin na di banogidjang. Hodo hararuan ni salukut sile kolehon na denggan do na solibasa na muliutus. Upasat tami masyan nasa nanilumito hampilan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jaramoti asa upar siya kami pilianon. Pati bunaradong mitong-atongan ni Kuriam do di Portibion. Bugay maroka nami markite hiti to dim. Salam tadami godang ni silihon-lihon mito kami. Salam girgirhay madok mo liate tuho. Markite hiti Jesus Kristus tuan nami. Amen. Namin na di banogidjang, say pinarabadia magwarmo, say Roma harajom, say sao malomo ni roham di batong son di banogidjang. Lego matuham sa nunguluan siya pari, say sama dusa nami songop panisa nami, di dusa nongan nama dusa tuhami. Unak kami tegitu pangujunan, palu amahami sian pangaku. Pasu-pasu dala diramoti Tuhan de batamahom. Disodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midahom. Didopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur hom madamena tutod di munabi. Diamunado nga sa porsyaon di bagasan Jesus Kristus, ami parhalado songoni nang siyan ruas do parhalado siya week Kapernaum na makubasi di bagasan minggu ta sadarion. Mado tuamu selamat hari minggu madita saluna. Oras madita. Ku